بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан каки чуриялъул суннатал жалазул нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана каки чуриялъул микьабилеб суннатаб жо бугин абун, каки чуриялъул лугбал каки чурулев чияс тӀад кор бихьанхъизабун, гьединан хьухьай бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца абуна ичӀабилеб каки чуриялъул суннатаб жо бугин абун, цо чиясул керчаб мегеж батанани, гъоб керчаб мегеж кванараб ккуралъул килщалдалъун гъуркьанхун жинца гъоб бикь-бикьизабизе бугин абун отдельно хинги босун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана анцӀабилеб, каки чуриялъул суннатаб жо бугин абун, килщал жинца рикь-рикьизаби бугин абун. Ай корал чурулаго каки чурулев чияс килщал рикь-рикьизаризе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца абуна хӀатӀазулги рикьизе гьаризе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гьумералъул бихьизабураб тӀадаб къадаралдасаги цӀикӀкӀун суннатаб бугин абун чуризе, гьединго коразулги хӀатӀазулги бихьизабураб тӀадаб къадаралдасаги тӀадехун чуризе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتثليث كل من مغسول وممسوح ودلك وتخليل وسواك». Гьединго 12-абилеб каки чуриялъул суннатал жалалдасан бугила, каки чурулев чияс жинца чурулеб лага букӀа, масхӀу гьабулеб лага букӀа, хьаб-хьаб нуха чуризе бугила суннатаб. Хьабго нуха чурулеб лага чуризе, гьумер букӀа, кора рукӀа, хӀатӀа рукӀа, гьединан хьаб-хьаб нуха чуризе суннатаб бугила. Амма цо нуха чуризе нехеца абуна тӀадаб бугин абун. Гьединан хьаб-хьаб нуха чуризе суннатаб бугила. Гьединго бетӀералда масхӀу гьабулеб бугонани, гӀиндузда масхӀу гьабулеб бугонани, хьаб-хьаб нуха масхӀу гьабизе суннатаб бугила. Гьединго доб нехеца абуна каки чуриялъул лугбузда тӀад, чурулел лугбузда тӀад кор бихьанхъизабизе суннатаб бугин абун, хьухьазе суннатаб бугин абун, гьеб хьухьазеги хьабго нуха хьухьазе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, гьумералдасан кор бихьанхъизабугун, хьабго нуха гьумералдасан кор бихьанхъизабила. Гьединго корал чурулаго хьабго нуха кораз тӀасан корал рихьанхъизарилила. Гьединго хьабго нухалъ мегеж бикь-бикьизабизеги суннатаб бугила. Гьединго сивак бахъулеб бугонани, нехеца абуна, каки чуриялъул авалда сивак бахъизе суннатаб бугин абун, гьеб сивак бахъизеги хьаб-хьаб нуха бахъизе суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وبسملة وذكر عقبه للاتباع في أكثر ذلك». Гьединго хьабго нухалъ нехеца абуна каки чуриялъул авалда бисмилла бахъизе суннатаб бугин абун. Гьеб бисмилла бахъизеги хьаб-хьаб нухалъ бахъизе суннатаб бугила. Гьединго каки чурун хадуб рехсолеб гьабулеб зикру, бачунеб зикру, зикру абураб жоялъул мурад буго дугӀа. Каки чурун хадуб гьабулеб дугӀа хьаб-хьаб нухалъ гьабизеги суннатаб бугила. Гьеб щиб дугӀайин абунани: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد», абун. Гьеле гьединан гьеб каки чурун хадуб гьабулеб гьеб дугӀа хьабго нухалъ гьабизеги суннатаб бугила. Гьел киналго нехеца абураб, чурулеб лага хьабго нуха чури букӀа, бетӀералда масхӀу гьаби букӀа, гӀиналда масхӀу гьаби букӀа хьабго нухалъ, каки чуриялъул лугби хьухьай букӀа, мегеж хьабго нуха бикьизаби букӀа, хьабго нуха сивак бахъи букӀа, хьабго нуха бисмилла бахъи букӀа, хьабго нухалъ доб каки чурун хадуб абулеб дугӀа гьаби букӀа, гьеб киназулъул аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло, аварагасги гьединан хьаб-хьаб нухалъ гьабуланила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحصل التثليث بغمس اليد مثلا ولو في ماء قليل إذا حركها مرتين». Нехеца абуна, хьабго нухалъ каки чуриялъул лага чуризе суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб хьабго нухалъ чури хӀасуллъула, хьабго нухалъ чури чиясе щола, каки чурулев чияс, мисалалъе босун, кор дагьаб хехь бугониги дос жаниб къазе гьабун, жаниб букъизе гьабун, жинца жинца кӀиго нухалъ доба хьехь жаниб, доб кор, кванараб кор мисалалъе босун багъаризабунани гьагъаб дагьаб хьехь, цо-цо жинца гъоб чурун хадубха кӀиго нухалъ хадусан жаниб къазегабун багъаризабунанани, гьев чияс уже лъабго нухалъ гъоб кор чураравлъун дов вукӀунила. Гьесие лъабго нухалъ чури щолила. Додинан кор жинца хьехь къазегабун кӀиго нухалъ багъариялдалъун. ТӀоцебесеб нухалъ чуризеги чурун хадуб жаниб къазабун, кӀиго нухалъ жинца доб багъариялдалъун, багъаризабиялдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو ردد ماء الغسلة الثانية حصل له أصل سنة التثليث كما استظهره شيخنا». Гьанже дица гьаб кванараб кор чурун букӀана цо нухалъ, тӀадаб къадар буго цо нухалъ чуризе, каки чуриялъул лугби цо нухалъ чуризе тӀадаб буго. Гьанже дица гьаб кванараб кор мисалалъе босун, цо нухалъ чурана, тӀадаб къадар чурана. Гьанже кӀиабил нухалъе дица гьаб кванараб кор чурана. Гьанже гьаб кӀиабилалъ чурараб хин, кӀиабил нухалъ гьаб кванараб кор чурараб хин, дица бос-босун тӀадеги буссинабун лъабабил нухалъе чуранани, гьеб лъабго нухалъ чуриялъул суннаталъул аслу дие щолела хӀасуллъулел. Дун вукӀунела дица лъабго нухалъ гьаб кванараб кор чураралъун дие гьеб лъабго нухалъ чуриялъул суннат щолел. Гьединан щолин абун нехер, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас загьир абураб гӀадинан, ай бергьинабураб гӀадинан, ай Ибну ХӀажарас абунела, гьаб кӀиго нухалъ чурараб хеца гьаб кванараб кор мисалалъе босун, гьагъаб тӀаде буссинабун гьагъаб хин лъабабил нухалъе кванараб кор чуранани, гьединан лъабго нухалъ чуриялъул суннат гьагъасе щолин абун Ибну ХӀажарас бергьинабунила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يجزئ تثليث عضو قبل إتمام واجب غسله». Нехеца абуна лъаб-лъаб нухалъ каки чуриялъул лугби чуризе суннатаб бугин абун. Гьанже лъабго нухалъ чурани гӀоларила каки чуриялъул лага, тӀоцебесеб чуриялъул тӀадаб къадар жинца тӀубазабилалда цебе. Мисалалъе босун, дица бащтӀаги чурун, гьаб кванараб гъеж, бащтӀаги чурун, лъабго нухалъ дица чурулеб буго, цо нухалъ тӀубазеги гьабичӀогун. Цо нухалъ тӀубазеги гьабичӀогун гьединан лъабго нухалъ чурананани, дие лъабго нухалъ чуриялъул суннат тӀубаларила, лъугьунарила. Цин дица гьаб кванараб кор мисалалъе босун, тӀадаб къадар тӀубазе гьабизеги гьабун чуризе кколела, тӀубан чуризе ккола, хадусан хинги босун, гьеб мехалъ кӀиабилеб лъабабил нухалъ чуризе кколела, лъабго нухалъ чуриялъул суннат дие щвезе ккананани. Гьединан цо нухалъ тӀубалалда цебе лъабго нухалъ чуранин абун тӀадаб къадар дица тӀубазеги гьабичӀогун лъабго нухалъ чуриялдалъун дие гӀоларила лъабго нухалъ чураралъун дун вукӀунарила каки чуриялъул лага. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا بعد تمام الوضوء». Лъабго нухалъ чури чиясе гӀоларо, лъабго нухалъ чурани чиясе гӀоларила каки чуриялъул лага, каки чурун хадуб жинца гъоб чурулеб бугонани. Ай, дица полностью цо нухалъ каки чурана, цо нухалъ кор чурана, цо нухалъ кванараб, хадуб квегӀаб кор чурана, гьедин гьабун полностью каки чурана. Хадуб цӀидасахъе башан дица каки чуризе, гьединан кӀиго-лъабго нухалъ гьединан каки чуранин абун, лъабго нухалъ лага чураралъун дун вукӀунарила, гьединан гӀей гьабуларила. Дица цо-цо чуранхъа хадусан цӀидасахъе добго лага кӀиабилеб лъабабил нухалъ чурун горонани, каки чурун хадусан кӀиабилеб нухалъ лъабабил нухалъ чурулагун, дица гьаб кор чуранани, лъабабил нухалъ каки чурулагун, кӀиабилеб нухалъ каки чурулагун, гьеб мехалъ гьединан лъабго нухалъ лага чураралъун дун вукӀунарила, гьедин гӀоларила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويكره النقص عن الثلاث كالزيادة عليها، أي بنية الوضوء كما بحثه جمع». Лъабго нухалъ нехеца абуна каки чуриялъул лага чуризе суннатаб бугин абун. Гьеб лъабго нухалъ лага каки чуриялъул мисалалъе босун, чуриялдаса лъабго нухалъ чуриялдаса дагьабизе карагьатаб бугел. Гьеб лъабго нухалъ чуриялдаса тӀаде цӀикӀкӀине, лага чури лъабго нухалдаса тӀад цӀикӀкӀинабизе, каки чуриялъул нияталдалъун, лъабго нухалъ лага чуриялдаса ункъо-щуго нухалъ чуризе карагьатаб бугеб гӀадинан, лъабго нухалъ чуриялдаса дагьабизеги карагьатаб бугила. Гьединан гӀалимзабазул жамагӀаталъ бахӀс гьабураб гӀадинан, ай, каки чуриялъул нияталдалъун, лъабго нухалъ каки чуриялъул лага чуриялдаса тӀадехун цӀикӀкӀинабизе карагьатаб бугин абун гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ гьединан бахӀс гьабунила. Амма каки чуриялъул нияталдалъун гъос гъоб ункъо-щуго нухалъ чурулеб бугонани карагьатаб буго. Амма цӀорезе абун, гьогьомизе абун, гъодинан ункъабилеб щуабилеб нухалъ дос гъоб чуранани лага, гьеб мехалъ карагьатаб гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتحرم من ماء موقوف على التطهر». Нехеца абуна лъабго нухалъ чуриялдаса каки чуриялъул лага, гьелдаса тӀадехун Каки чуриялъул нияталдалъун гъосго цӀикӀкӀинабизе карагьатаб бугин абун, 450-абилеб нухалъ доб лага каки чуриялъул чуризе карагьатаб бугин абун нехеца. Гьанже гьединан 450-абилеб нухалъ каки чуриялъул лага чуризе хӀарамаб бугила, вакъфу гьабураб хеца жинца гъоб чурулеб батанани, ай, цо чияс машкӀидахъе мисалалъе вакъфу гьабулеб буго гьаб бочка цӀураб хин, жинца машкӀидахъе вакъфу гьабунин абун, гьалдалъун каки чуризе яги черх чуризе абун рацӀцӀалъи гьабизин абун. Гьагъала гьагъаб хеца лъабго нухалъ каки чуриялъул лагалдаса тӀадехун цӀикӀкӀинабизе, 450-абилеб нухалъ чуризе каки чуриялъул лага хӀарамаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع يأخذ الشاك أثناء الوضوء في استيعاب وعدد باليقين وجوبا في الواجب وندبا في المندوب ولو في الماء الموقوف. Нехеца бицараб жоялда тӀаде бачӀинабураб масъалайила, гьабсагӀат нехеца цӀалараб жоялда тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Гьеб щиб масъалайин абунани, Зайнуддиница гьеб баян абулеб буго. Шаки ккарав чияс босилила каки чуриялъул бакьулъ, ай, дир каки чурулеб мехалъ шаки ккананани, дица гьаб, мисалалъе босун, кванараб кор, хин гӀаммабун тӀадаб бакӀалде щвезабунищин абун дир шаки ккананани, кибго щвезабунищин абун, яги дир шаки ккананани, гьаб кванараб кор цо нухалъ яги кӀиго нухалъищ чурарабин абун шакдари ккананани, дида тӀадаб бугила тӀадаб къадаралъулъ, тӀадаб къадар буго цо нухалъ гьаб кванараб кор чуризе. Гьеле гьелъулъ тӀадаб бугила дида дир якъинго дида лъалеб жо дица босизе. Якъинго дида лъана, мисалалъе босун, бащдаб кор чурун букӀин. Кибго хин щвезабун гьечӀелъи гьаб коралъул тӀадаб бакӀалде дида лъана. Гьанже дица якъин босила, якъин щиб? Якъинго дида лъана гьаб бащдаб кор дица чурун букӀин, бащдаб чурун гьечӀелъи. Доб бащдабги дица чурилила мухӀканлъи абун, гьединан якъин босе кколела тӀадаб къадаралъулъ, тӀадаб чуризе кколеб къадаралъулъ. Гьанже гӀадад рикӀкӀеналъулъ дир шаки кколеб бугонани, тӀадаб къадар щибин абунани, мисалалъе босун, нехеца абуна каки чуриялъул лага цо нухалъ чуризе тӀадаб бугин абун. Гьанже дир шаки ккана каки чурун вахъиналдаго, шаки кколеб буго, дица гьаб кванараб кор цо нухалъ чурандай чуричӀдайин абун. Дир шаки кколеб буго. Гьанже дида якъинго лъалеб буго, чурун гьечӀелъиха гуриша, доб якъин дица босилила, цӀидуса гьаб кванараб кор дица чурилила. Гьединан якъин босизе тӀадаб буго тӀадаб къадаралъулъ. Гьанже суннатаб къадаралъулъ суннатаб бугила шаки ккарав чияс каки чуриялъул бакьулъ, гьоб якъин жинца босе, якъин кинан босилебин абунани суннатаб къадаралъулъ. Мисалалъе босун, дир шаки ккана, кӀиго нухалда чуранадай дица гьаб кванараб кор яги лъабго нухалда чуранадайин абун. Дица гьеб мехалъ якъин босилел, якъин ккола дир кӀиго нухалъ дица гьаб чурун букӀин. Дица кӀиябго нухалъ чурараб гьагъаб босила, лъабабил нухалъе дица гьаб кор чурила кванараб. Гьединан якъин босизе суннатаб бугила каки чурулев чиясул шаки ккананани. Амма гьаб шаки кколеб бугонани каки чурун вахъиналде цебе. Гьеб шаки кканаха каки чуриялъул бакьулъ, дов каки чурулев чи жив каки чурул ватананигицин, вакъфу абураб хеца машкӀидахъе абун вакъфу абун бугонани, мисалалъе босун, асул шаки ккана, гӀаммабун гьаб кор жинца тӀадаб къадар чуранадайин абун, яги цо нухалъ чуранда чуричӀдайин абун, гьеб мехалъ досда тӀадаб бугила жинда якъинго лъалеб жо жинца босизе, доб бащдаб къадарги чуризе ккела жинда лъалеб, цинги гӀаммабун гьечӀебхьи. Кинабго гьаб гъежалде щвезабун гьечӀебхьи гьеб жинца босила. РикӀкӀеналъулъ цинги вакъфу абураб хех шаки кколеб буго асул. Цо нухалъ чуранда чуричӀдайин абун вакъфу абураб хин бугонигицин досул гъеж цинги чурила. Дос якъин босилел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أما الشك بعد الفراغ فلا يؤثر». Нехеца абуна, каки чуриялъул бакьулъ чиясул шаки ккананани гъос, тӀадаб къадаралъул шаки ккун батанани, якъинго лъалеб гъос босилин абун. Якъинго жинда лъалеб къадар жинца босила, цо нухалъ чурандай чуричӀдайин аб шакдарилеб бугонани, каки чуриялъул бакьулъ гъос, цинги якъинаб босила гъос, цӀидуса доб чурила, чурун гьечӀелъи гъосул. Амма дов каки чурун хадусан досул шаки ккананани, вагь, жинца гьаб гъеж тӀадаб къадар гӀаммабун кибго хин щвезабун чурандайин абун, яги цо нухалъ чуранда чуричӀдайин абун каки чурун хадуб досул шаки ккананани, гьелъ щибниги асар гьабуларила, щибниги зарал гьабуларин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги Зайнуддиница нехее бицараб жоялда гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана. والحمد لله رب العالمين.